Bible chang khat sim kating. Kala bung 3 chang 40. Eihon ichenau, ilamphah cheng u vechen u hitin, tengle Pakai henga kile kit taute. Athuneipan bonchau din phatthei boh piu hen lang. Tun lha phat chomcha kimanchahna diu program simlhahna hin nei kating. Hiche kan simlhah masangin, ahithei ahile, jaum tah Pastor pu hilangin, mai langin nung toupiu le kipa um intin. Pastor pu langa hin, Pastor langa hin nung toupi lou chun phante. Tarik 6 lha 10, kum 2024, Sunday. Closing ceremony hi pung 5 na kiti hin hijongle, program hi slight change kibol in, phat vop ding Pa Thongmang, Finance Secretary, phat patna la hi Ngailut Huhhing na kem lapi intin, hiche hi asempa le asanun ahin sah hon ding intin. Jou teng tah le phat jouse lhandohna Pa Thanggoulen, member NHK intin. Jou teng tah le Vachoila nungah Themneihoi Khongsai, apat a la khat na ngai diu intin. Jou teng tah le collection. Collection hi taona mol maicham a dinga inei khamkham in sekhom diu intin. Jou teng tah le chun camper ho phat hi camp director a kona camper ho phat na man kit diu intin. Jou teng tah le Vachoila nungah Lhingneichong intin. Teng tah le speaker, thupi a speaker pa hintin. Jou teng tah le kipa thuseina le kipa thilpehna, Pa Jangkhomang, Secretary NHK, kikhenna, camp director. Hichu tuni lha hi i program diu ahin, kikhop jouse kichai phat le social gathering kiti hin, kum seh a kikhop a kikhen phat le hin, lai hi lenkhom kibol a, camper ho le aumcha ho jousen kimang khom ji ahi. Teng tah le tun lha phat hin, mi camper nu le pa ho, jite ho, guest ho, in a nei ho jouseu, nangho jouse jong lungset tah a kichai chan hin ipankhompi diuvin jong kahin temin ahi. Tun ini phonlhah dungjuiyin, phat patna dingin ilapiu hi asempa le asanu phatlo dingin nakou tauve. Nilhah apha eipeuva hatchungnung Pau Pathen loupina chang hen lang. Tun lha a kan la sah hon ding hi, chilai Ngailut Huhhing camp ahung kibol a kipatna hi, lapi hi ana kinei lou hin. 2018 kum a chu, 17 kum a kei camper kahin, 18 kum a chu chilai camp committee a kahung pan a pat a hi, hiche lai camp a ipenthahna pat a hi kichol ngalou ding ihiuve ti chu geldoh jing puma Pathen vahchoi la hi kana gel, kana gel ahile camp lapi ding khat hi kan sem in, Chochong hi mama hin akai jong ahin sem a, suhtoh thei dan dan ahin suhtoh, aman ahin sah ahin, hiche hi them hon hijongleng athu joh hi ina ngaipeh diuvin mipi ahung ho jouse henga tepna kanei kit in, chule, phante ti phat le camper ho jong nabonchauva nasah thei soh kei nau chu na. In sah diu. Ding taute kan ti phat le in sah diu. Idin khom diu. Oh. camper jouse natou tauvule. Camper hon, hiche Ngailut Huhhing camp lapi hi, eiho YouTube channel a ki upload ahin, YouTube a Ngailut Huhhing camp lapi tia na search uva le mun phat tina namu jing thei uvitai ti jong chu kaga phondoh nom inte, kakipah e. O Lalpa ka Pa ka Pathen, tuni tah ma nge le hun chomcha program kimat ding sunga hin le, nangman a Lhagao Thengtho in nangman neipol kit un lang, eisuboi thei ding tu jat chom chom, eilo thepna jat chom chom te laka pat nangman neivengdoh ding le kathum kit jo hi. Ka program te Lhagao Thengtho a hung kolsah in, hichenga chu kathum ka Lalpa deitah Nazareth Jesu Christa min kahung thum kit jo hi. Amen. Tuna banin chal kit u tivin, tuhin nungah Themneihoi Pathen vahchoi la sa ding nakou tivin, hiche sunga hin collection maicham, taona mol a ding, taona mol a ding hin ini tokhom diu hin. Hiche taona mol a maicham a dinga kibol ji hin. Hiche a ding chun camp committee hon, camp committee langa pan in ana dol uvin lang, mi ni ham mi thum ham kigong lou chun phante. Leiset boina tuilong bangin, jin le vei a eilon khum. Adon ding bei naosen bangin ka um. Hahsatna ho ka toh laiyin, lungkham a ka um laiyin, ka Pakai in eihin ve jing, ama dei bang thinghung hung ahi jo. Leiset boina tuilong bangin, jin le vei a eilon khum. Adon ding bei naosen bangin ka um. Hahsatna ho ka toh laiyin, lungkham a ka um laiyin, ka Pakai in eihin ve jing, ama dei bang thinghung hung ahi jo. Pakai anga ka kipah ding, hung sung a gancha mangsa ho go, Pakai a ka kipah ding. Itobang ka chunga lhung jongle, nangma louvin um inge. Aman kahi, sa kai ahi, natoh jouse, ama helou lou. Aman kei a apha ahi, ama dei bang abol. ding phatthei boh peh tahen, kakipah e. Collection ho hi Pathen henga vopsahna Pastor Hensei in neipiu le kipa um inte. Pathen ma-anga konin taote. Lungset khoto ngailutna a dimset vana um jing ka Pau Pathen, na lungsetna loupi tah ho changa na ngailutna a neihung holdoh uva, tunia Pakai, na chate ho na gam loupi lhun theina dinga nangman vankot neihung honpeh uva, na chapa Jesu Christa neihin pehdoh jal uvin na min theng thangvah in na kom kipa thu kasei u ahi. Hiche thilpeh lutah neihin peh u toh kilhona Pakai, tunia keihon jong nangma kahoukhom nauva kanei u tohkhom kahin choi uvin, hiche ho jouse hi na lenggam loupina dinga mangcha dingin kipa thu sei komin na khut thengtho a lhandoh in Pakai sungin kataona ahi. Pa, camp director ho, camper ho toh ipi bol diu ham, amaho phat na pe taute. Ahung kikhom mipi ho, campers ho tailouvin, nabonchauvin nilhah pha. Campers ho, nilhah pha. Akikhehna chu chu he. Khaile, campers ho jouse Pakai minin hung ding ute le. Amasapen in Jacob House hon hin sei masapen le kipa um inte. One, two, three. Abanin Noah ho. One, two, three. Abanin Onesimus ho. One, two, three. Campers mong mong hi, attendance book tile, tia house dungjuiya min list a hin total members hi mi 62 kana hiu ahin, hinla boina neo neo jeh a khat le ni ana che jong umin, chule tunia ana ma che jong aum tan, chujeh a chu mi hicheng bou hi achaichan pang kahiuve ti jong chu kaphondoh kit hin tin. Tua hin kalapi u, lapi kiti le ngailut hung lapi jong chu um nai in, hijongle tu chunga camp a keiho in lapi a kanei u, Kei thouvin chenge ti la chu kahin sah diu, chu kahin sah chai u le action khat kahin bol le le, chu chu keiho phat hite hitan. Khaile, Noah House ho, nakigin tauva? Onesimus House ho, nakigin tauva? Jacob House ho la nakigin tauva? Khatvei hallelujah kan sap diu, ban le kahung la, la kan sah diu he o. Action a kan bol diu he. One, two, three. Hallelujah. Ahile, nilhah pi uva le. Mit singin sao te na, lunglut tah in. Leiset lopsahna bol a. Leiset lopsahna bol a. Kana vamang nungin jong. Kana vamang nungin jong. Angailutna onemin eikou jinge. Angailutna onemin eikou jinge. Hena sa, helou sa. Hena sa, Kei thouvin chenge. Ka Pa hinglou chena ding. Mun dang himhim ken ka neilou. Ka Pan eina sang jou nalai inte. Phat sotpi nanga konin ana vahmang ta jongle. Sotpi nanga konin ana vahmang ta jongle. Na ngailutna ole. Ngailutna ka jam tunin ka hung kit tai. Ka hung kit tai. Lungkisih in ka hung e. Lungkisih in ka hung e. Hung vaigei ta lheh jongle. Hung vaigei ta lheh jongle. Lungset in nei sah kit o Pakai. Nei sah kit o Pakai. Kei thouvin chenge. Kei thouvin chenge. Kei thouvin chenge. Ka Pa in a. Ka Pa in a. Kei thouvin chenge. Kei thouvin chenge. Ka Pa hinglou chena ding. Ka Pa hinglou chena ding. Mun dang himhim ken ka neilou. Ken ka Ka Pan eina sang jou nalai inte. Sang jou nalai inte. Ka Pa hinglou chena ding. Ka Pa hinglou chena ding. Mun dang himhim ken ka neilou. Ka Pan eina sang jou nalai inte. Sang jou nalai inte. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Kei dingin. Tua hi kahung lam diu tai. Ka mit ti la chu hiti hin house leader toh assistant ho hung potdoh utin ama langa hin an lead diu ahi. Jona din bong u chun. Iya, achunga hin dingdoh hon o. One, two, three. Are you ready? Mipi ho, thim nasa, thim nei sa nauva. Khut ni be piu vo le mipi ho bou in. Campers hon khut beng u te. Kikhih nau he na, so campers to mi thao. Khai le, ka kipah uvin, ka bol thei sanu hichan chu hung hin tin, camp lamkai ho, house lamkai ho jong, i touna cheh uva, i ni chepi u tin. Bol ding tampi um jong le tu chunga dinga, tuni lha a, mipi anga ka bol thei sanu hichan chu hin tin, i bol doh ho, Pathen in phatthei boh pi tau hen. Tuhin, Onesimus house ho hung tou vo le. Jacob house ho tou vo le. Noah ho tou tau vo le. Keiho phat hichan chu tante. Pathen thangvah in um hen lang. Tuna banin nungah Chochong ama maman Pathen vachoi la khat san tin, an sa chai chai le tun lha dinga speaker pan phat an kila pai dingin Pakai minin kahin ti min ahi. Itih laiya jong kikhel ngailou, hoisan muna jong um jing jing, namtin dinga Pathen pha, Pathen hing le kikhel ngailou, deium tah Jesu kanei. Eipanpi jing Jesu kanei, eiumpi jing Jesu kanei. Aman poilai anei ngaipoi, leiset thilin asuhboi lou Jesu kanei. Lungkham pong kate Jesu kanei, jou le nalin eibol jongleu, taimo le thet in um jongleng, deimo le hot hi jing jongleng, damna eipeuvin tujan achai jan ilhung tauvin. Ken jong Pathen thu sottah sei ding kahin gel tapoi, tujan in achom thei lampen a ina kiloikhom diu hintin. Nidang lai, nikho phat pha phat hoi imu lai u banga, noptah nengtah a lenna phat jong aha hi behseh lou jeh in, lamkai ho lunggel themtah in, nilhah lang pung 4 a kikhop ding ahin tiuvin, lamkai ho tohgon ahin, ipi le tuchung hitobang ngailut huhhingna camp vei 12na chan eipuilhung uva Pathen thangvah in umhen lang. Camp committee ho jong pachat lou theilou ahin, alim u amel u ivet le tehse kutkut jong ajao tauvin, afel thei mama jeng uvin, camp committee ho chunga Pakai min kipa thu kahin phongin ahi. Abana tuchunga camp pala dinga hung pang ho, akeh khat tobang hi ache hitale kilomin, hijongle ana umden ho sese chunga jong, ache ho chunga jong Pakai min kipa thu kahin phongin ahi. Chule hiche, hitobang Pathen thu Pathen la kiloikhom theina dinga mun kilemtah eina gonpeh uva ECA lamkai ho ahin, adeh a amuna um ho, Pastor pa le family ahin, chowkidar te nupa ahin, chuteng le an hon langa nu le pa te ho apang ho ahin, taona apang ho ahin, tujan a kikhoma hung ho nahiuvin, katohkhompi ho se ahin, nabonchauva ken Pakai Jesu min kipa thu kahin phonge. Adeh in chowkidar teni nupa hi aphat sin a kikhom lhonin, aphat sin keiho loi avat apa ipi um am ti ahung ve jing lhonin, amani chunga hin special a kipa thu kahin sei le phantin, Pathen phasah le kei hi tu hapta pa jongle kache kit ding ahin, hia chu chowkidar teni kaga kimapachat ahin. Tuni lha hin, phatchai nilhah pen hin, ipi kisei ding ham o, tia kagel le, kana seisa detail jep vang hi nailou. Mi phachom ti thu hi kasei nom in. Hichu tunia group mina inei u Onesimus ti hi ahi. Philemon 8na apat in 11na chan hin sim inge kati. Hijeh a chu angaidol tah a bol dinga nangma thupeh ding Christa a kangam jeng vangin, ngailutna jal a tehse keima Paul Christa Jesu jal a sohchang hi kahung taotho joh ahi. Kacha kakihen chunga kahin Onesimus dinga kahung tao ahi. Ama hi khatvei chu nadinga phachom lou ahin, tuvangin nangma ding jong keima dinga jong phachom thei ahitai. Pathen in Bible chang simna phatthei bohpeh tahen. Hiche lai muna kacha kakihen chunga kahin ati hi. Paul akineisah mama jengin, kakihen ati chu, songkul a jail a kaumna a kakihen petna, lhagao a kacha Onesimus atina ahi a. Ahile tujan phat hin Onesimus kiti chu, eipao a chu mi phachom tina ahi. Amin hi koin ana sempi ham vang kahepon, Onesimus kiti hi amin ana sempi ho hin mi phachom ding khat na adeisah jeh uva chu, amin jong chu mi phachom ana sah u hiding ahi. Anu apa, a family, a background akimu pon Bible a. Akimu sun vang chu ama hi Philemon te in a soh a pang ahi ti chu akihen. Chule Philemon kiti pa hi Pathen thu a lunglut, inchen khosa a jong Pathen jal a phatthei boh chang, Pathen thusei, Pathen lasa a vah ho jong a in a alhunsah ji a jen le ji mahajon khat ahi. Hiche Philemon kiti pan chapa anei in, achapa chu houbung lamkai ahi. Philemon te in hi, hiche Kolosa gam a dinga Christian kiloikhom mi lhomcha um lah a chu, houin jong um chom lou, Philemon te in chu, hilai Kolosa muna Christian um ho chun houin a aman u ahi. Hijeh a chu Philemon hin achat le ding soh apoimo mama in, hijeh chun aman Onesimus chu soh dingin ana kilah in ahi. Onesimus soh a apan a, houbung a toh thei thei atoh a, houbung member ho ajen le a, Pakai lhacha ho ajen le a, Philemon te in a pan nasatah a kalai ati vangin ama hi mi pengthah lou ana hin ahi. Mi pengthah lou ahi jeh chun, atoh atham jouse a lunglutna anei pon. Houin sunga natong dia asol lou jongle, order ahi jeh a atoh ahin ama thanopna aumpon ahi. Philemon te insunga na atohna a jong, nikhat na atoh le kum khat tobangin agelin, soh ahi vangin aseichal mama jengin, soh ahi vangin athase mama jengin, apupa Philemon hi Pakai lhacha hilou, Pathen helou mi hile, sona kisin thei hon talou ding ahi. Ahivang Philemon chu Pathen he, ngailutna le lungsetna khotona a dim mi ahin. Tahsa lampanga mahajon khat ahi jing laiyin, lhagao lampanga jong lhagaova gilkel jing thei, lhagaova dangchah jing thei, Pakai lhacha ho le genthei hahsa ho khoto mi khat ahi jeh chun Onesimus hi um thei hamham ahi. Hiti chun Philemon hi mipha Pathen ging ahi jeh in, asohpa jong chu koi chom in agel pon, sana dangka nei le lam akoina ho jong chu asohpa ahetsah in ahi. Nikhat hi Onesimus in apupa Philemon sana dangka koina chu abulu in, abon in agun apomangin, ajam mangpi tan ahi. Nopchenna amangin, judon savana anop nop dan a hinkho amanna a, sepai hon ahin mat uvin, ama jong hi songkul a jail a atang tan ahi. Onesimus avangphat dan chu, jail a alhetdoh ding jong um talou, soh khat kiti chu vannoi leiset a ami ding umlou ahi. Ijemtile akhailih maithei u, ijemtile jail a chu adam sunga lifetime athi chan gei a dinga um ta maithei ahi jing laiyin, Paul kitipa hi Pathen thu Pathen la a kisaboi, Pathen thusei a mun khat a che, kipah le sepai hon aman u, songkul a ahet jiu. Tukal Pathen thu sei taho ta lha kit jiu. Ahivang aman asei thotho in, hitia chu Paul jong chu Pathen thu asei jeh a chu jail a aman uva ana um kha chet ahi. Onesimus vangphat dan chu. Nikhat hi Paul hi avale le le, jail sunga chun mi khat amun. Kate, nang hi Onesimus chu nahilou ham? Philemon te in a kahung laiya, isasahpa, ijenlepa chu nahilou nangai, atile, khatpa jong kilep thei talou henge, ati tan. Ahile iti dan a songkul a jail a natan ham? Kapupa sana dangka ho kagun, hitobang hitobang a kaum jeh a jail lut kha kahitai, ati. Hiche phat chun Paul in alungset in, Onesimus chu jail a counseling abol in, achuti boipi tan, apenthah tah ahi. Achainan Onesimus akisih in, aumchan phalou jouse akisih in, Jesu Christa a akipelhan, Jesu huhhingpu le lengpa ana kisan tan. Jail a chu apenthah phatna chu, Paul in lekha ajihna a chu, kakihenna muna kahin kacha ati ahi. Lhagao a acha ahi. Songkul a akihenna muna acha, lhagao a acha. Hiche chu part khat ahi. Ahile part nina a chu, Onesimus apengthah tai ti Paul in ahet phat in, Philemon lekha ahin thot chu, number one, Philemon, lekha nahin thot pa hi Pakai lhacha keima Paul kahi. Kasei nom chu, Nasohpa Onesimus chu jail a kakisuto lhonin, achonsetna kichen Jesu a huhhingna anei tah jeh in, lungset tah in achonsetna chu Pathen angaidam tah jeh in nangin jong ngaidam tan, ati ahi. Chuphat in Philemon in jong, henge, kangaidam tai, ati ngal in. Ahile anina chu ipi asei kit na Paul in, achonsetna nangaidam ahitah le, sana dangka apomang jong chu ngaidam peh in, dit teitei angai le keiman dit tange, ati nalai. Hiche phat in Philemon in jong, o, Pakai lhacha khat in chubang lom lom a asei hitah le tin, henge, agumang ho jouse jong adit lou ding ngaidam tange, atin ahi. Athumna ahah deu deu jeng. Philemon, chutia amitmona chonsetna nangaidam a, sana dangka ho jong chu adit lou dinga nangaidam jou tah le athumna a, na in a nung lah lut kit in. Hiche soh hin hoilang asuh ding ham? Sopiu le nao le anei pon, chena ding le anei pon, ahipoi, na in a ana umsah kit tan, ati chu. Philemon le kinom thim ta hi ve ta, chulanga vang chu. Ahivang Philemon in ipi asei a, henge, ati kit. Achaina pen a ahah pen mama chu. Philemon, chutia nangaidam a, in a jong nalah lut ding ahitah le, tu chunga ahung ding hi, masanga soh hina a ahung tabang hitalou ding. Insunga family member khat tabang ahung ding ahi, ati chu. Philemon hilang mang chu, Paul, nommo sa ho, kaboi behseh ta, phone katha ding. Hello ha. Asana dangka kinumu talou ding. In a hung kit ding soh ding beh hile, family member khat dan a gucha khat. Ha chu na. Hiche gospel kipana thupha toh kitoh ahi. Nang le kei michonsepi chu Jesu Christa apa koma athum, athum a, vana cheng dinga tunia hi Jesu jal a Pathen eiphalpeh u, Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Amen. Philemon in atup le adoi chu chuchu ahi. Ahin tujan a iseidoh nom chu Onesimus chungchang thu ahi jeh in. Ahile Onesimus ahung nung hung tan, apu in a chun, nidang bang hitalou, family member khat dan in hung lut jongle, ama akiphalam in, soh ahi akihet in, achonsetna akihet in, apupa lungnatna tokha ahet jeh chun, natong hih o ati vang uvin, soh a apan lai sangin natoh apon tho joi, Pathen loupina chang tahen. In a houin kikhop nam phat jongle thanom in, houin kikhop kah angah lal in, thilpha bol kal angah lal in, apute jen kal angah lal in, taokhom kal angah lal in, Bible sim kal angah lal in, fellowship nei kal angah lal in, Onesimus in Pathen loupina chang tahen. Mi apengthah phat le, ama hin Pakai Jesu Christa lhagao um ahitan. Hiche lhagao chun houin kai kah angah lal, Pathen vahchoi la sah kal angah lal, thilpha bol kal angah lal, taona man kal angah lal, Bible sim kal angah lal ding ngai ahi. Kapengthei nati a, nalhun a Bible nasim nom talouva, nakikhop nom talouva, taona jong naman nom talou le, aboi nahi ti nakihet ngai nahi. Ahile Onesimus umchan dan chu avet le, Philemon in, "Hichepa hi kakoma kahen hen nadih lou ding ahitai," atin. Achen Onesimus, ka in a pat in natoh nom nom, nache nom nom na, nache nading keiman napanpi inge kating, kalha ding ahitai, zalenna kapetai, ati. Chuphat Onesimus kipah mama jeh a hung kipan dan, Pathen thusei in amol le alhang ahung tan ahi. Beroka houbung ahin phah chun, Beroka houbung a hin pastor neilou, pastor ngaicha mama ana um laitah u ahin tohkhan. Adam sungin Beroka houbung a pastor in apang tai, Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Kasei nom chu achaina a, Onesimus kiti mi phachom tina ahi. Jesu toh kimuto masangin vang mi phachom lou ahi. Jesu toh kimuto jouvin, ama a dingin jong aphatchom in, aumna family ho ding jong aphatchom in. Jesu Christa huhhingpuna kisansah pa, Paul a ding jong kithang-at aumin. Abana asempa Pathen a dingin jong mi phatchom asoh tan ahi. Pathen loupina chang tahen. Tuni ho camper ho jong hi, kum kit lang vel a nakho uva ihung le, ei, Pastor pu, huhhingna camp a ahung jao a pat in kapau hi, ahilou le kachapa hi, houbung lamkai tun het ding kana kai tai. Ne? Ahilou khanglai secretary kai tai. Hitabang hi, ahilou Bible asim tai ti ho thu kija le, ei a ding nom a chu na. Pastor pu, huhhingna camp a na jao pa kachapa chu nakoma kahin thalut nom e. Counseling dingin. Kipah lou hel be. Pathen jong kipah lou. Ngailutna huhhingna camp te ho, committee ho jong jeh le kipah talou ding na. Onesimus jail a khatvei apenthah chu, akichaina pastor in athi, Pathen thangvah in umhen. Tuna nang jong khatvei napenthah, Jacob Tamual napenthah hi, apatna le achaina hile kanom e. Hallelujah. Tunia patna pate ho, naji nacha dinga pa phatchomna le cha le naote ho, nanu napa dinga chapa phatchom, nasempa Pathen a dinga mi phatchom, pasal phatchom hidingin achaina penin vailhahna thu kahin sei e. Pathen loupina chang tahen. Ibol diu dangdang jong um jeh in, Pathen thu deikhopna hilouvin, hichan chu hitantin. Abana hi pulpit a gasei sangin langa hung kikum le phantin. Camp committee ho deisahna jalin, hiche ngailut huhhingna camp hi kum sia um ahi. Ningkum vang chu aboi jeh in um thei tapon. Kum kit le um kit ding ahi, idam u le na. Camp committee ho hin mun tina hi fund drive abol jiuva. Hiche sum le pai adon ji ho chu toh, camp kibol phat le achai ni le, camper ho le well wishers ho in sum idon khom ho chu akitna camp bol le da capital a kimang ji ahi. Hia chu tuni lha in jong atam alhom thil chu um ahin. Nangin jong kum kitna camp a dinga khu, 500 kathei poi, 100 kathei poi, 10000 kathei poi, 1,00,000 kathei poi na. Ahilou le anchang bag khat katoh nom e na. Ahilou le bong khat kin chong kate. Dal bag khat chong e, alu akhoh poi ipi chu hijongle na. Ahilou le speaker team ho kipaman kin podoh nge akhoh poi na. Hitobang dan a chu hoilai ham khat chu napan nomna khat chu um tei ding ahin. Hiche chu tutua pe ding ti ahipoi. Kum kit camp masanga, na le, kum khat gap a um e. Hiche chu camp committee a hung doh uvin tin, Chochong le Hohoi hung hon in tin, lekha hin hom uvin lang na. Lekha hin hom uvin lang. Hiche min, pa min, kho min, mobile number, natoh ding pen jong chu kijih hijongle, sum ha ipi ha anoi a hin jih in lang na. Lekha hi Hohoi in hom in tin, Paolen le Chochong in lapi chu hin sa hon u. Na. Na min, na pa min, na kho min, na phone number, chule natoh ding pen chu. Na. Hiche chu hinte. Kigimbolna teitei hilou. Atoh nom lou hon lah teitei ngailou na. Min toh, pa min toh, kho min toh, phone number. Phone number ache lou vang pe hih uvo. Akon lang le phone ang kibol le switch off ho vang chu sorry na. Tamtah tah natoh nom nom khoh lou. Natoh nom hih beh jong le khoh lou. Alam thei, apat piang thei chan in, India thei piang la. La sempa, Pu Paulian a ding khut kha beng tei. Hitabang la hin sem a. Eimi lah a la sa them mama henu Chochong in. Ahin sahdoh jin Chochong a ding khut beng kit u te. Ahile tun, hin submit sau sau vin lang. Atam alhom thil chu ahin, hung ki submit jou tah le. Kei phat chaina, taona khat na ka lhandoh ding ahin. Ahithei lou hung kino jep vin lang. Na min, na pa min, na kho min, na phone number le na peh got chu. Sum hijongle hijat. Athil a hijongle ti khat chu na jih le. Na pan lou jongle khoh nai sai lou na. Kiphat lam ngai lou. Compulsory subject hilou. Charity ahi. Pathen a dinga pan. La leng phante. Iti ahile la le kichai. Kilah da ho, iti jongle na. Eima thu ahin. Kei le speaker kaloipa lekha neipeh lou chu nom mo thim in na. Keini jong hi neipe thei leu chun ti jong chu lekha kan thum hon ahi. Ai, Pu Siam toh hin keini hi 2000 nei apan da ha. Nanei na dem? Ji o. Imen han ji la 2000 ni chu na. Keini jong 2000 nin pang hon eng kate. Chu hin ten. Kitep hi anom in apeh a in na. Hung chu geldoh jep ngai in tin. Kitem chai kei, akon le phone ibol le la talou. Ti hong chu um thei ahi a chu. Chu hong chu bol lou diuvin phan tin. Ma koi koi jong tong sang. Taona hin mang kate a. Pakai Pathen, ngailut huhhingna kemin, kum kit nangman phat nasah phat tah le lhagao mang matna ding tin tujan in hiche paper a hin keima chun kalung uva kagel uva kipe thei nante kati jat ho kahin jih uvin. Hiche nangman neihetpeh uva, hiche kajih ho, kakitepna ho kapeh theina diuvin damna neipeh uvin lang, asum le pai le ijakai chu amu theina lampi neipeh uvin tia katao ahi. Hiche a kona chu Pakai, lhagao mang tampi mana um thei kitna dingin, hiche ahin toh ding ho ahin, ahin toh diu sum ho ahin, nakhut a kavopsah in ahi. Loupina le thangvahna le vahchoina le minthanna jouse vang nanga hidingin, ka Pakai Nazareth Jesu min pan nakoma kataovin ahi. Amen. Ale, chan chu phat hitante, kakipah e. Amasapen pen in, hitabang phat pha, phat mantam tah eimusah u i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kahepon. Amasan thuphon tabang hin nei masa ing katin. Tuchung camper ho ihet diuva kadeisah pentah khat chu, ngailut huhhing kiloikhom, camp ahi phat le camp kiti ahin, kiloikhomna hi ngailut huhhing kiloikhom tia kiminvo ahin. Hiche kiloikhom hin lhachenga taokhomna kimang ahin. Hiche lhachenga taokhomna hi camper ho jouse toh ina kimang jing kei ahin. Ahinla camper ho hin aphat changin eihin jui jou pouvin, aphamo lheh jengin, ahinla tunia katepna nom le kasei nom chu tukum kum 2024 camper hon lhachenga hi Thangchani last Saturday hi taokhomna kimang jui ahin. Hiche taokhomna hi hung pang jing kei dingin, absent lou dingin tepna sangtah kanei e. Chule hiche program ho hi imu theina diu chu adang ahipon, tunga phatna kitepna lekha ibolnauva i phone number u chu finance pa in nanat soh kei diu ahitan. Hiche finance pan program nanat soh kei tengule, hiche program chu lhalhun kon le hung ki-upload jui jui ding ahi ti chu nahe ahi tiuvin. Chule tua hung lhung ding hi program u chu imu diu katahsan in, follow up program chu tua hung lhung ding tarik 14 le Sielmat Praise and Mount a follow up program iman diu ahin. Hichea chu camper ho jouse chule nu le pa ho jong apang thei thei nung panpi kit diuvin ikitem kit nalaiuve. Hiche chu thuphona themcha kaseidoh nom hintin, chule khat le ni seibe tari ing kate. Ngailut huhhingna camp hi 2011 a ana kiphut pen ahitan. Pathen jal in camp hi ahung kichepi, ahung kichepi in. Lockdown ahilou ahile, ipi ham, Covid jeh in kum khat camp ana kibol thei tapon. Chule, ningkum igal jeh u chun ningkum jong continue akibol thei tapon. Tu camp ibol u hi a 12 chan geina ahitai ti chu kahin seidoh nom hi intin, Pastor pa jong hin aman jong aseina in, tuchung hi athumveina speaker eilahpeh nau ahin, kipa um lheh jengin ahi. Chule, tuchung i camp u hi nom isah maithei u. Kimkhat jouse vangin kichai loi le o ti tampi um dingin katahsan in. Ajeh chu hitobang kichai dinga ina deisah ho loi sese chu, vangset umtah in, in langa ana kile tauvin. Camp kichai masangin. Phamo kisa lheh jengin, tuni chan geiya, phat khum kha chan geiya, pang ho jouse chunga kipa thu sangtah kahin seinom in ahi. Chule, i camp u hi, tukum i camp u hi, camper alhom in. Ahinla, thanom tahtah a, Pakai a kisemthah ding pan la tahtah hon, pan phatechan alah ho hi kavet na hile, kakipah behseh in, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Chule, kapohnat tah khat, themcha khat hin sei inge kati. Kapohnat tah khat chu, ihung lhun tilou chun, ipi ti sei ding ham. Ilhun nilhah u chun kalung adong leuvin, kahat lou toh, kalhahsam toh ahile. Jan khovah kei in committee ho duty kakilhauvin, camper hon vang nahet lou maithei u, nahet maithei u ahin. Ahinla, Pathen jal in tiu te. Thanom tah a pang hon, kipah tah in lam najot diu hi kakinem in, kakipah lheh jengin, chuna chunga chun, Pastor pan altar call abol nilhah chun kahung kikhom in. Kei hi kalunggel a kakingaito dan a chu, tuchung vang hi kilosam ding ahitai ti hi kalunggel a kanalvas in. Phamo kasa lheh jengin ahinla, altar call abol chun kavet na hile, atamjo pi in Pathen a, Pathen bel a, kinemseh a, Pathen a kipedoh um jeh u chun kakipah lheh jenge. Chule, tuni lhah phat hin, kipa thu sei ding tampi aumin, hijongle, kahin sei sot kha hijongle, Pathen min a ina kingaidam diu hin tin. Ipi jeh a ngailut huhhingna camp ho hin, busi camp sung sea lungmong tah a ineh u ham? Ahilouleh nilhah cheng le ipi bol a samei ineh u ham? Ahilouleh ikimanchah nauva hi avat umlou beh ham? Ti hi amasa a themcha kaseidoh nomin. Adeh in mi kiphal ti taute. Isopi i unau kiphal ho koma kikalson in, amahon akiphalna khamkham uvin, dangka 5000 toh loi, 10000 toh loi, 20000 toh loi, ahilouleh dangka 1000 toh loi, hiti chun ahung um uvin, ahile, ikimanchah nau hi kijumso louhel a camp ho hi ichai thei u ahi ti chu amasa kaphondoh nom hi intin. Chule adeh in tu chunga an me eihin chohpeh u, asum a eipeh lou u kaphondoh nomin. Isopiu Mahajon Ngamsei ihet diu ham kahepon. Ngamsei in an me kho khat eitohpeh uvin. Chule MLA pa Paolienlal in an me kho khat eihin chohpeh uvin. Amani chunga amasan kipa thu isei uvin ahi. Chule Hitabanga sum hin toh ho jouse chunga jong chun kipa thu isei uvin ahi. Chule, kipa thu sei ding tampi aumin, tu chunga camp in bolna diuva speaker pa hin, councillor pa hin, ahilouleh vahchoila eisapi teniu, artist teni ahin, akitep lai u chun, amahon jong boina tampi nei u henlang, ahilou le program tampi la ding um henlang hijongle, ngailut huhhingna camp, khohsahna jal a, hiche ho jouse chu aning non uva, ngailut huhhingna camp program a apanmun diuva igonna ho pan ahung lah jeh uvin, amaho jouse chunga amasan kipa thu kahin sei in ahi. Ani channa a camper ho, camper ho, hitabang circular akibol lai hin, themcha khat hin seisao deu kit ing katin. Circular hi gal lai tol lai ahi jeh in, hatah in akithejal pon, TC net vanga kipe in, circular ahilouleh poster chu 20 ham khat, Phamonte kitina lai lai a kitah in, promotional video akisem in, hiche chu TC net vanga pe teitei ding akiti le, 28 ni igamsung u boi ding hatah a ihin sei tah jeh u chun, igamsung u boina toh hiche chu gakipe henlang le, ipi ham anommo chan ding um khante tin pe louvin ahung kikoi tan, ahinla hitabanga circular neocha cha, themcha cha hung kibol a kona camper 50 val, 60 val in Pathen huhhingna, Pathen a kona huhhingna chan ding ngaichatna a mi hijat hung kalson jeh uvin camper ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule Pathen in nabonchauvin phattheina boh u hen. Chule tunia i camp uva dinga meisa lah a, genthei tah a, hahsatna tampi toh henlang hijongle, eiho camper ho le, ahilouleh committee ho le, speaker team ho a dinga an eihonpi u, tuni chan geiya tuitah a eihonpi jal uvin, amaho jouse chunga Pakai minin kipa thu isei kit uvin ahi. Chule, idam uva ahile, igamsung u boina, ima umlouna ahile, kum kit le camp hi um teitei ding ahin. Hichea jong hi, apang thei chan, iloi ipai, ahilouleh i u inao, tu chunga camper ho jouse hin, hatah a ina focus uva, hung pang tei dinga ina hetsah diuvin ikitem uvin ahi. Chule, ikipah mong mong uvin, tu chunga camp ibolna chung uva, keiho ngailut huhhing kiloikhom tita hitiuve. In speaker ho ahin, ahilouleh vahchoi lasa ho ahin, ahilouleh an eihonpi ho ahin, thilpha tampi kabolpi nom uvin, hijongle kanei uvin atahlou jeh in, imacha thilhoi thilpha bol jou hih u jongleng, envelope khat khat kapeh nom uvin, amasapen pen in, speaker pa hung intin, hiche hi hung lahpeh u le kipa um te. Amen. Nei ngaidam uvin lang. Chairman pa napeh ding ahin, keiman kahin kipeh vai ve in. Ahi, ka thanom behseh a kahin peh in ve jeng uvin lang. Tun chairman pa langa hung dingdoh peh uvin tin. Camp director pa, camp Director cum Councillor in pepiu le kipa um inte. Chule artist teni Chochong hung dinpiu le kipa um inte. Chule Thithem hung dinpi kit u le kipa um inte. Chule abana meisala genthei tah a an eihonpi ho, amaho hung lou ham? Mi khat bou na hung u na. Mi khat bou ahung le abon uva dingin ihung lahpeh u le kipa um inte. Hichan chu ibol thei chan u hi intin, chule tuni lha phatna taona mol a dinga maicham eidon lou u hi Pastor pa khona pedoh toh, aman eihin lhanpeh u le kipa um inte. Pastor pan cheng hung lahpeh hen lang mai. Ngai lhan to nei. Sorry, sorry. Nei ngaidam vo. Kamo jeng jong e, hichan chu hitante. Ini hethem diu intin, suhkhel ho jouse. Mi secretary pa jong, a service jong pension ahitah jeh chu, alunggel jong lhasam jep tan tin. Kin themcha khat sei inge kating. Kei le, kei finance kahin, kei le treasurer pa jong hin, speaker le team ho a dinga hi, camper ho ahin lang bon chakei ahi jongle, an me hen lang pi jongle keini mopoh hin, bazar a me chokha jong kihilou. Hitabang hi ihun le kitoh ham ti jong kihelou. Min ahun phat le chun atui tui lou vang chu kihe. Ahijeh hin speaker ho le, speaker pa le a team ho a dinga hi ipi lah ding ham ti hi kakihou ji hon le ahelou gel gel. Bar kalah hon le bar tu ti hi jing. Kijom thala ne jing. Be kalah hon le be tu ti hi jing na. Idoh ahile angai ngai an ti phat le kiphat lam ma um jing. Hiche khat chu ahin, hijeh chun kiphat lam na thu kahin phong in ahi. Tengtah le finance thu hi themcha khat sei inge kating. Ngailut Huhhing camp hi akibol pa hi alhangpi in lakh 2 le ti hi lutlut jing ahi. Tukum vang hi ilhom jep uvin ahile, lakh 2 ho bep chu hung lhing lou maithei. Tua hi kikhut nailou ahi na. Capital fund hi hoiya hung kon ham tile, camp kichai ta tua hi lhakit ham follow up program hung kichai phat le audit kibol ding. Audit hung kichai le, assembly katou kit diu ahin. Tengtah le chun, hiche assembly ni le hin, committee ho hi tuni lha a eihon paper a ijih u hin, tengtah le hin keiho hin kakam uva kakitep diu ahi. 10,000 tiloi, 20,000 tiloi, 30,000 tiloi na. Hicheho jouse chu nanghon nahin peh masang uva hi kapeh diu, chuchu capital fund ahi. Aban tengle nanghon nahin peh khom sese u toh chun kisukhom a, jou teng tahle munpi umtah ikihetpi loi le pai ho, ahilouleh social worker ho, mi kiphal ho koma hi jahcha sasa kivah a, hichea chu, hicheho jouse chu kigoma camp hi kibol ji ahi. Hichea chun cha jong kidon ngam lou. Nangin nahin topa chu lhagao mangthai khat beh huhdohna dingin ken jong nati jeh chun keihon jong mang ngam lou. Keiho chadonna ding, keiho thaothunna dinga nahin to hilou jeh a chu katham ngam lou u ahi. Hijeh chun sumdonga kahung phat u jongle, kagari u jong hi thao hi keihon, keima suma kakithun u ahi. Koitobang ham khat vang chun fund holna a gel jong um maithei ahi. Ahivang keiho vang chu hiche chu hi naisai lou. Ihet nom uva le committee a ipan thei u ahi na. Tua jong akisem tha nei tauvin committee hi every last Saturday, every month last Saturday le taokhomna kimang ji ahi na. Lha kichaina Saturday ni le taokhomna kimang mang jing kum lhung keiya. Teng tahle nahung pan jiji diu. Hichea pat a chu nahin jui dungjuiya chu kive a. Chuphat na chu executive a hi kum khat ham kum ni ham val phat le cha tahsan um chacha chu kilalut kit ji ahi. Hichea chu nang jong napan thei ahi. Keiho permanent kahi pouve na. Tun jong ahen ho hi pate pute ho hi akichol thei jong um ahitai na. Hijeh a chu mi akium lou jeh a hi kakilhen u jongle abep, kakilhen lou jongle abep hi hijeng ahi. Hijeh chun khangthah te hon tun lha phan jong nakigel kit diu ahi. Kei jong kapan thei ahi ti chu nangma hon nakigel diu ahi. Teng tahle tua hi ikijahtona diu hi adang um talou. Hichea hin ikitepna ho hi paper a nahin jih u hi, khomin jong, pamin jong kitina pa hi, injon speaker pa jong themcha khat seitan, igache le kho khat na chu Bijang khopia bang chu mi khat ihol le kimu talou. Na. A phone i call le hithei talou. Hichea chu apa min ajao lou a le kimu jou lou hi. Chapang lou ho chu min heji talou. Hiche chu hi. Teng tahle injon kaseitan. Thao man jong in kipohdoh ahi jeh chun 500 ana kitep tah nang. Ahile, keiho hi asun collect in kahung tauvin. Kahung uva chu 500 a chu, umdan chu, songpi lang khui kit nalai di. Khatvei kahung u le tarik nin tipi kit diu. Chunia kahung kit diu. Na, vei ni kahung kit diu. Vei ni ahung pe jou nailou, avei thum na nitip kit uva chu kahung kit u le. Mi khat lele kihung lou, keiho hi keima gari a kalhei jiu hi. Hijeh a chu, 500 a chu vei thum kahung tau, na. Hiche chu ahile, keiho dinga chu, pura diu ta chu. Hilou ha, thao man jong dei talou chu. Chadonna ti talou, thao man jong dei talou. Hiche chu na ipi vetsah ham tile, hitia chu kilhei ngen te, neilou te ahi jeh uva chu na. Ahivanga chu, ngailutna dinga chu, keiho kaman vang uva ngailutna dinga chu, tong thotho hi. Profit thotho. Ibol nam thao keihon kakipohdoh jeh a chu, hiche sum chu ngailutna ahi thotho hi. Hiche chu hi ahahsat dan chu. Sum hol dan hahsat dan chu, hiche chu hin. Hijongle tua kipatna hi. Tunia napeh nom jongle nang thu. Jinga napeh nom jongle nang thu. Kum kit na October a lha ahi kibol ji ahi jeh chun August an chu last date ahi ji hi. Hichea chu GPay a nathot nom jongle nathot thei. PhonePe a nathot nom jongle nathot thei. Khuti lou a chu naman thei lou a. Kei number nahet uva le, nin phone uva hung kilah nati jongle, in a kahung lah ding ahi. Hiche chu keiho mopohna ahin. Hijeh a chu, mi jouse kihettohna dinga chu tun lha a, chua, ikitepna uva phone number ijih ho hi, hicheho jouse chu Ngailut Huhhing WhatsApp group khat um ahin. Hichea chu abonchakeiya kan add diu ahi na. Kan add teng tahle, tahsa thu lang lhagao thu lang ikihetto soh kei diu, ikitilkhou jiji na diu jong ahi. Hiche chu finance langa pat a themcha kahin phon nom in tin. Teng tahle video ho jong hi, hiche jong hi Ngailut Huhhing ho hin official channel kinei ahin na. Hichea chu ahung kisuhtup phat le, masanga chu ahile, akipat til a chu ahile, disc a kisem a, adei dei na kilhet ahi na. Tua vang chu chuche talou hin, tua hi YouTube a jong upload kibol ji tai, ti pa toh chun ihet diu hin tin. Ti ma bang chun, jou teng le, ahung kiat phat le, account number ho jong, le GPay number ho jong abonchakeiya ihet diu ahi. Chuchu nangma kiman phat phat na napeh thei ti chu finance langa pat a kahin hetsah kit hinte. Tuhin abanin, vahchoi la khat na ngai utin, vangphat umtah in tun lha hin guest pep khat inei uvin, kipa umin. Chulai lah hin Golhang Thangminlen Lhungdim, SO Henglep, ama hi eiho up thei a hung um jal in kipa thu isei uvin, chutoh kilhon in aman Pathen vahchoi la khat eiho sahpeh un, kipa umin te. Itobang nilhah pha peuva Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Ani channa in keiho hi Khankho Nun Kholom kiti khat ka um uvin. Chua chun Pa Pial hi, auditor pu hi, ka member chanpiu hin. Chulanga hin program khat akinei in chua chun achai nilhah le loi le gol te ho jong lungset tah in hung teitei uvin ti chu tepna nei nei ihin. Keiho hin, ka lom sung uva khun, singer Boijang le Joseph Thangtinlen jong ka nei uvin. Amani hi tun lha hung thei hon talou jeh in, amani khel a chu ken Pathen vahchoi la khat kahin sah ding hin. Ka thempoi in hijongle, athu hi campers ho hinkho toh kitoh ti ding hin tin, athu hi nei ngaipeh uvin lang Pathen loupina dinga kahin sah ding ahi. Hello, hello, hello. Khangdong melhoi san khang manlu, i ding tu a lou bang chul jing nahi. Hin gel te mo, khamthei na songkul a, ai lim na ba jing hi, na simpa a lung oi na dem. Lou tong bang le na kan vai lai ni. Ma chom cha bou, ding ding na hinkho hi. Lei nopsahna, Pathen douna lampia, Mitin chungthu kitan tei ding. Kingaito, o khanto. Chuni te kisih jong kisang ding. Chuni Pakai in akou ve. Avai, keima hin jong loi in. Lei hinkho abei teng chule, mitin chungthu kitan tei ding. Kingaito, o khanto. Chuni te kisih jong kisang ding. Chuni Pakai in akou ve. Kakipah e, kilou pi chang ta. Me Gollhang Thangminlen, Pathen vahchoi la hin sapi jal uvin, Pathen thangvah in um hen. Tuhin achaina dingin Camp Director pa Evangelist Pu, ama hi phat ana peu tin, aman achai tah a ahin man dei tan. Tuni lha hi, tujan a hi agih den ding ijat um vem, lungset tah in khut tung ute. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko. Hiche chu in jo le kikhen nung phat le program kithah sem diu tan tin na. Ajeh chu kikhen phat le hin, jan le hin lenkhom kibol ji hin, tukum hi ache loi, ilhomna kah uva ache loi toh in um tauvin. Hijongle, kikhen nung teng tah le, kihouto tin, program chu imahon na kisem tau tin na. Tun, Camp Director pa phat na pe tau te. Kiman khom nauva Ngailut Huhhing Camp hi keiya dingin khatvei channa kahung kimanna ahin, nom kasan, chutah le, kiloikhom nau jong Pathen lungsetna jalin, campers ho jong kagel sangin jong, hiti lom lom a asin hah jong, aum be in kahepon, Pathen lungsetna jalin keiho thusei lang ho jong, chutah le, camp committee lang ho jong le, Pathen lungsetna jalin muntin gamtin a miho eihin ngailu uva, eihin taopi u ahilou le program lhin masanga jong lolhin theina dinga nasatah a taona amun mun a kikop ahi jalin, achaina chan a lhung thei in um uvin ahile kipa um kasan, avel vel in Pathen thangvahna kapen ahi. Chule campers ho jouse jong tu chunga hin, speaker pa hin, dam heu heu va thu eiseipeh u, eihil u, eithumop u ahin. Chule vahchoi la eisahpeh teniu jong, kipah tah a asahdoh ho, chutah le eilamkaina ho nom mama ahi. Kei hi bou nin thuh lel jep mai thei u ahin. Abang bang le nan kinai uva, nan kivo dih dih u. Ahilou ham khat le nan kingi uva, nan kinedoh dih dih u ahin. Hijongle, chu jouse chu ngailutna jal ahin. Kei jong kakipah e. Le jou thei a i umna uva kipa thu seina le program te ho, achaina Pathen in eikoi jeh uva, kipa thu seina le ikilhadoh theina diuvin Pathen koma taona hin nei inge kate. Loupina le ngailutna dimset, eingailu ka Pau hingjing Pakai vana um Pathen. Nalungsetna nangman neichan uvin tuchung program te ho. Pakai tarik 1 jana kahung kiloikhom uva. Pakai Pathen hitia chu hung che toutouvin. Pakai kahung kimangcha toutouvin. Kataona te ho nangman neisanpeh uvin Pakai Pathen. Camper ho lah ahin chutah le kahin dalhah u insung mite ho ahin Pakai. Keiho lah le Pakai, kadalhah ho lah le. Khosung chilai taona mol a jong. Pakai kagamsung uva jong, Pakai tichun boina hahsatna lhung thei ho toh. Neichom khen uvin program te ho. Pakai tuni nalungsetna jal a tarik 6, Pa jan chan gei hel a jong. Program chai nilhah chan gei hel a jong nangman. Damtah a boilou hel a nahin puina uva. Chutah le program te ho jong hung chai a, hung kikhendoh thei dinga jong nalungsetna loupi tah kachan jal un nakom kipa thu kasei nahi. Pakai Pathen hichea kakimanchah sung uvin, keima keima mopohna dungjui cheh a nangman neiumpi uvin, thusei lasa ho jong nangman neiumpi uvin, campers ho jong nangman naumpin, neh le chah hin ngaito le neh le chah hin sem ho ahin, chutah le program committee ho, taona le ijakai a Pakai, itobanga chu pan ahin lah nau kabonchauva nangman neiumpi uvin ahile program ho kahin chai tauvin kakimanchah sung uva, Pakai suhkhel tohkhel bolkhel ho lungset tah in neingaidam diuvin nakoma ngaidam kathumin ahi. Pakai nalungsetna jal a hitobang chun program te ho, campers ho jong Pakai kipah tah le lolhing tah a, Pakai inlang jon thei dinga mi ijat ham khat jong Pakai adam sunga sumil lou ding, Pakai kipahna ho toh, lolhinna ho toh kile thei dingin Pakai nangin, He Pa, phattheina chan in ahile, nakoma velin kipa thu kasei kit in ahi. Chutah le Pakai Pathen, ngailut jal a camp kum kitna, bol kitna dinga Pakai, He Pa, anei agou peh ding ahilou ham khat le, to dinga hung kitem ho jouse jong Pakai kitepnau banga, hitobanga chan todoh ahin pehdoh theina diuvin nakom kataovin ahi. Pakai camper ho jong ga asoh theina diuvin nakom kataopi e. Camp committee ho jong Pakai nangin phattheina boh a, mabana jong hiche sanga hoijo le phajo a, atodoh uva, leiset kichai kah, ahiloule damsung uva, hitobanga nangman napeh, namopohsahna, ngailut huhhing camp committee a pannau le Pakai hitobanga chu nalenggam natohnauva nangman athah thah in phatthei boh inlang, alah uva kingailutna le kilungsetna Pakai nangman vaina homa naumpi jing din nakom kataopi nahi. Pakai Pathen, nalungsetna jal in Pakai, kum kit phat kit jong, He Pa, dam le kipah a, hiche ngailut huhhing camp hi tohdoh, ahiloule gondoh boldoh ahung hi theina ding jong napanpi ngen nakom kahung taovin ahi. Program teu jouse nin chaisah jal uva nakom kipa thu seiyin, chutah le Pakai ageh ding loi jong aumin, chule akalsong, a inlang jon ding loi jong umin, ache ding ho jouse jong damsel in Pakai nangin inmun cheh neipui lhung diuvin nakom kataovin ahi. Tujan hung geh nalai ding ho jouse jong nangman umpi din nakom kataopi nahi. Jona phat chaina chan nangman neipui jeh uva nakom kipa thu seiyin, mabana jong nalungsetna ho toh nangman eiumpi toupeh kit diuvin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina Pa nakom katao ahi. Amen.